Wow, ki jorna ekta sundorjo jorna. Ang pis tola o khiklai rokha borok marung suka. Tokma pis tola. হ্যালো বন্ধুগণ, আমার নাম অজিত। তো আজ আমরা যাচ্ছি বন্ধুদের সাথে সাইকা পাহাড়ে। সাইকা ঝর্ণা ছিল ত্রিপুরা একটি সবচেয়ে সুন্দরতম একটি ঝর্ণা। তো আমরা সাইকা পাহাড়ে যাওয়ার জন্য কিছু খাদ্য জিনিসপত্রগুলি নিয়ে সাইকা পাহাড়ের দিকে রওনা দিলাম। Tho, tho. Chini kosonai tok twi jani ba. Vlogger mang. Tao chwng hachuk thai nang. Himdi, himdi, takhuk. Ano ni ukulok ukulok phainai. Eko ukulok o ani ang bag twi jani di. Hingke no no. Ai chwng hachuk utlai phung sini do. 2000 years later. Hello guys, tabuk hingke oro sokphaijak. Yango chini dol photo photo tongo. Yang khe cameraman. Yang cameraman. Yang Somordir kosom rai. Yang kosom rai. One, two, three, three ni rai tongo iko nai. Nuri reba, Didi. Oh my God. Tabuk hinkhe finally chwng main point o sokphaikha. Ba main point o sokphaima ba ang nugwi mankha je aswk khe naithogo o jorna, je jorna theke je view, জলটা এসেছে অনেক সুন্দর। হাচুকের নাম ছিল সাইকার হাচুক। ভাই বোনেরা, আমার ভিডিও দেখতাছো, তোমরা একটু কমেন্ট করে জানাও আপনারা কি এসেছে না কি কখনো আসেনি। হ্যালো বন্ধুগণ, এই ভিউগুলি অনেক সুন্দর। আমি তো এখানে এসে আমার মনটা অনেক পাগল হয়ে গেছে। Hinkhe chwng oro sokpai ba ang nugwi mankha je aswk khe naithok, aswk khe naithok, oro nugwi ani bwkha miling mang chai tongkha. Ang pis tola o khiklai rokha borok marung suka. Tokma pis nana thangwi tongna tola o tokma pis kwlai thangkha borok jon kwlai kha. Iko na to o tokma khiklai rokha borok tola. Marung suka hing kotorma mangnwi kotor kotor. Tabuk hinkhe chini besti song mui songna bagwi, chana bagwi tiyar khai tongo. Piyaj rok hinkhe tei masa andor khai wasung rok tanwi tongo. Hinkhe aro tok paibaiwi joto pal khe o jaga naidi. Mangso no swnamwi helebwi sokbaiwi wasungo danani ready khaijak. Hinkhe norok chini video no paiyasak jora nai tongdi, norokno chwng pura chwng enjoy khaimani abono joto phunuknai. Tabuk hinkhe motamuti kam rok samung rok paibaiwi wasungo mangso no joto majon bai tiyar khai bulwi danani bagwi ready khai tongo. Ang to oro phai tamo khainai. Ang to ang bo kam help khaijak tei phano ang khe video khaio hinkhe ba vlog rok khaio hinkhe ba kisa camera rok chakma tongkha ta. Tei norokno ang samung khaima khe norok nukliya tamo khe ang se cameraman hinkhe aphuru ang samung bai khe khaimano ba. তো ফাইনালি বন্ধুগণ, এই চিকেনগুলিকে বাঁশ কেটে মশলাগুলির সঙ্গে মিক্স করে ডুবানোর পর আমরা আগুনের উপরে জ্বালাবো। Nice, Ribi. Pura chumui tini belai lengsuka. O Bisalti. O Bisalti. Lengkha na bi belai? Yes, yes, yes. Yes. बहुत सारा ये खाने के लिए चीज़ बनाया है, ठीक है? और मैं भी काम किया है। Tabuk hinkhe kam rok paimani yagulo dol bai kisa morok khaikhe ta tongthokgo. और ये थारकी है। First time da. Asa borok na yang bolong tini first time pho khe bolsa. Tephon bolong khe naithogo do. Abo se yang borok rok kisa pheno kom ta. দেখো কত সুন্দর হয়েছে। প্রথমে আমরা একটা বাঁশের চোঙা নিব এবং চোঙাগুলিকে সুন্দর করে কেটে তারপর সেগুলিকে চিকেন আর ব্যাম্বুগুলিকে আমরা যে সবজি বানানোর জন্য মিক্স করেছি মশলা দিয়ে, এটাকে ভিতরে দিয়ে তারপর চিকেনগুলিকে ভালো মতে পাকাবো খাবার সময় হয় যেন। Hinkhe no puai sibana chung chama o phunuk sinai do. Video no pass dar nai tongdi. Mai muya thoka. Thoka na? Pura thas, fantastic. Thoka da? Thoka. Oh, thoka po. Au. Mui ridi yang chumui mai mang chai tongkha. Buri gidi kangan dok suku gisa. Sa tau mui bok tongo. Chini bo mai chama khai o bet langjak. Khe chwng mai rok chabai kha iko. Tai complete wngkha. Eto tabuk thangmani do. Sabo sabo ani video nai tong kisa comment khe sabai di. Hinkhe omo sai kap par kori da aboni tola ni do tola o tong kha ta. Bhai ma tong tini. First time na? Mai muro bahai. Fantastic na? Bego saka saka sina. Le lengkha bo belai lengkha. Klai mani ang moro khere suka. Tu next time tei waisa phailai nai. Tei waisa phailai nai ulo balok khai. Jodi norok ani video nai chajak khe like, share, comment khaina ta pokdi, hambai. Hinkhe ang abono sana muchungo, norok jodi o ani video nai tamo bujikha, tamo bo jaga tamo interesting khe kisa comment khaina ta pokdi. Malainai next video, teibo norokni bagwi omo hai kaham kaham video thang mane tubui phai tongo. Hinkhe norok sabo sabo o jaga phaikha ano kisa comment khe sabaidi, abo norokno jotono koimung. Malainai next video, tata.